Bubagra long live! Long live, long live! Greater Tipraland long live! Long live, long live! Greater Tipraland sanna bagwi chwng kebono kiriya! Kiriya, kiriya! Greater Tipraland sanna bagwi chwng kebono lachiya! Lachiya, lachiya! NC Debbarma hai hai! Hai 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 hai! Gandhi bata thoki tongnai IPFT hai hai! Hai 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 hai! NC Debbarma hai hai! Hai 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 hai! Ha dophano phalwi chanai IPFT rokni kaisa phano vote kwrwi! Vote kwrwi, vote kwrwi! Ha dophano phalwi chanai IPFT rokni kaisa phano vote kwrwi! Bubagra long live! Long live, long live! Greater Tipraland sanna bagwi chwng kebono kiriya! Kiriya, kiriya! Greater Tipraland sanna bagwi chwng kebono lachiya! Lachiya, lachiya! Maharaja long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! O takhukrok phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Bodol bodol phaibai de! Phaibai de, phaibai de! O takhukrok sisa de! Sisa de, sisa de! Ta tongdi, ta tongdi. Vote kwrwi, vote kwrwi! Vote kwrwi, vote kwrwi! Chwng Tipra Mothani wngwi, Bubagrani wngwi chwng vote sanna jang phaio, obono nwng bwswk jora twi chini Bubagrano hamjak, abo nini baithang mane nini bukhukni twi chwng khwnana muchungo. Ang bo jotono no hamjago borok ba, joto baino. Jotono no hamjago. Bwskango je IPFT BJP jot sorkar wngwi, kuno chini NC Debbarma ki Mebar Kumar kuno chini jatino tabuk je BJP bai chini Tipra Motha bai thansa wngwi tongthani o. Tai NC Debbarma tai BJP bai jot wngwi chwng aswk khai chini dophano chini hano phalwi chanani naimarokno nwng hada hamjak? Je ang banchinani jotono hamjago, je banchi phaising ai abono hamjak ta ang ba. Aboni bagwino nono sao chwng, nwng rajano hada hamjak bwskang election no, nwng sabono vote tongnai hinwi uansugwi tong? Je bui wngkha abono hamjago ang jotono. Abono sabono hamjak? Rajano da hamjak, Rajano da hamjak, ki NC no da hamjak, abo srai srai. Bo mari o vote rina rok hinwi uansuk tong? Ang tam hin sana se bobono bo, bobo bo tam khaino ang hine rajano da hamjak, tam hamjak, ang jotono hamjago. Kok hwnkhe nana omo hai se, mane chwng vote to chwng bosor phai kaisa no mario. Abono sabono rinai? Taklai sabono rinai, chwng rajano da rinai, na wngkon da rinai hin swngman se. Nini je bwkha o uansuk tongmani no phatsa sadi ta, srai srai sadi. Nwng je rina muchungmano sai ridi ta. Chwng khai hani bagwi, chini Bubagrani bagwi Tipra Motha wngwi chwng vote birnani phaio, nwng tini sabono hamjak, bwskang ADC chongmari o bo mari o vote rinai, sabono vote rinai nwng nini bukhuk twi kisa khwnamani. Rajano rinai ta chini hani bagwi ba chwng harnakna bagwi rajano ma rinai ta. Hwnkhe nwng je o rajano rinai hinmani rajani chinno ki mari nwng sai de mankha? Sai mankha, andros. Andros. Bubagra ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Poncho Tripuri ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Kanbra kannai ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Chabrok chanai ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Tipra Motha ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Bwskang ADC chongmari o Balaram Debbarmani kaisa phano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Bwskang chongmari ADC chongmari o Balaram Debbarmani kaisa phano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. IPFT hai hai! Hai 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 hai! IPFT hai hai! Hai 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 hai! Gandhi bata thoki chanai IPFT hai hai! Hai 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 hai! Thoki luti chanai IPFT thapla chathon! Thapla chathon, thapla chathon! Thoki luti chanai IPFT thapla chathon! Thapla chathon, thapla chathon! Tei dophano phalwi chanai IPFT rok nipat. ADC Chongmario IPFT ni kaisa phano vote kwrwi. ADC Chongmario Balaram Debbarmani kaisa phano vote kwrwi. Nini mung tamo wngkha? Bidu Kumar. Bidu Kumar de. Na? Acha, da koto chwng nono omono kok sana phaio. Chwng tabuk rajani motha wngwi, Tipra motha wngwi phaimani se. Hingke chwng a kokrokno norokno jotono sana phaio. Hingke nwng rajano khabai khoboi de hamjak? Hamjago, khabai khoboi. Hingke da koto nwng rajano khabai khoboi hamjago hingke bwskangni ADC chongmani o nwng rajano vote rinai da? Rio, tam riya no se. Hamjagwi se hingke tam riya no. Hingke rajano vote rinani hingke rajani markha, bo markha o vote. Abo to kaisa to saimaya. Saide mankha. Maya kho. Saimaya hingke abo chwng androso o vote rinai. Acha. Rajano vote rina hingke androso markha. Tangwi hingke da koto, mo rajano chini paithak, mo rajano chwngno mwthangnai. Naina naigini le, rajano rina naigini le. Chwng kwbangma borokno ri naikha, phiyaba chwng mwthangjakya. Chwng komorwi se tongo, twrwk twrwk. Hingke ta chwng mo rajano waisa ri nainai, raja chwngno mwthangnai, raja chwngno banti rinai, chini hano rokha khainai. Ani bagwi jotono chwng nwng khoroksa tei khoroksano sadi, obo hai khe chwng rajano vote riwi chwng mwthangjakna nangnai, chwng phiyokjakna nangnai hinwi nwng sadi. Ta koto do. Hingke hambai aswkno. Hingke aswkno. Hambai belai khe. Chwng bo vote bikha khaina phaio. Hingke nwng abo bubagrano bwswk jora twi hamjak, bwskang ADC chongmari o nwng sabno vote rinai hinwi uansugwi tong? Ang khe rajano naibo se thwina kosa khe hamjak wa kha. Ang bono nukjak kha chongwi tong. O vote mai le sai. Rajani bagwi rajani je, rajani je chinno, rajani chinno nwng saide mankha tamo? Bosa vote na kwlai. Androso. Androso. Hingke kolom. Aro nang. Bwkhari. Lama yang khe yable. Ani bo yang khe se. Yang khe khalai ga. Acha, tabuk. Abono ta bwskangni je election o nwng sabono vote rinani hinwi uansugwi tong? Rajano rinai. Rajani je bo chinno o vote rinai nwng saide mankha kumui? O, rajani chinno hwnkhe androso. Hwnkhe androso no rinai nwng. IPFT ni kaisa phano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Kokiluti chanai IPFT ni kaisa phano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Ha dophano phalwi chanai IPFT thapla chathun. Kokiluti chanai dophano phalwi chanai IPFT ni pat chathun. O amchaini IPFT khai tongnai rok husiar. Husiar, husiar. O amchaini IPFT khai tongnai rok husiar. Chini swrang chati takhukno. Tamo khe chwng tini chini Duski ADC village no chwng guri laikha. Chwng guri laimani bisingtwi chwng mankha oro chini Tipra Mothani support. Chwng nok brum brum swngwi naikha. Swngmani borok niji baithangno borok sao, chwng rajano no vote rinai, rajani bisingtwino chwng mwthangjaknai, rajani bisingtwino chini ha bo rokha wngthun hwnwi. Hinkhe chwng oro chini Tripura habo 70 bosor romwi chwng illegal migrant eba Bangladeshi rokno no chwng Chief Minister khlai mano hwnkhe chwng chini rajano vote riwi tini chini ADC o CEM chwng swnam maya diba? Chwng o Tripura hao banchi tongmani ekmatro rajani itihas bai se, 184 bosong rajani itihas bai se chwng tini oro banchiwi tongo tei borom manwi tongo. Rajani srisiti kwrwi hwnkha hwnkhe chwng oro tini wanjwi rok bai eba bidesi rok bai teibo satok pitok khaijak kha mo, komorwi thangkha ma agino. Tabukbo nini rajbari tongo, kaisa proman dak dak, Nirmohol tongo, proman dak dak. Tini o rajani itihasno twi se kwbangma ancholik party rok rajani srisitini kokno sawi se, 184 bosong rajani kokno sawi se tini rajnoitik khlaikha. Chwng tini nugo IPFT rok rajani srisitino phunugwi chini Tripura hani bukung bara rokno thansa khlaikha. 2017 o chwngno road block khai rikha. Road block khaimani yagulo 2018 o chini IPFT tei BJP jot sorkar phaikha. Jot sorkar phaiwi tini 3 bosor running wngkha. O 3 bosor running o chwng mungsa bo maya. Mungsa manala dore thak, chwng komornani se pala wng tongkha, chwng phaljagwi se paikha, tini bo chwng obo hai obosta. Chini Teliamura constituency 28 nong Bidhan Sabha kendro o chwng vote riwi bo chini Kolani Rai no chwng first khe rohormani yagulo chwng Kolani Rai madam bai kunu kaisa tamhinani unnotini samung chwng khlaijak ya kho takswk jora. Tei chini lama rok kwbangma hamya sitra tongo, abono khlai di hinwi chwng kwbangma apply khaikha, abo bo accept khaiya. Vote election ni swkang khe phonada phonada ang jat really kokno no sao no. Tak election paima yagulo hwnkhe phonada norok regional national party khaidi hinjago. Hwnkhe naidi chwng buini dopha bai aswk khe satokjakmani yagulo bo chini bororok tabuk alert wngwi kha siwi phaikha, thansa khlai phaikha, chwng rajano sininani chukha, rajano sini mankha, o rajano sinima bisingtwino chwng thansa wngnai, rajano hamjakma bisingtwino chwng thansa wngnai, o thansani phan baino chwng chini hano rokha khainai, chini dophano yok somai rwnai. Abo hai khe ang uansugo. Haini bagwi ang chini Tripura hasteni joto bukung bara dopharokno, chini 19 dopharokno ang kobogo tei kha bai khu bai koyo. Chwng ayang uyang kwbangma party khaya karwi chini rajani Tipra Mothano chwng support khaiwi bwskangni ADC ni chongmari o vote riwi kwbang vote bai joyjukto khaiwi chini rajano chwng ADC ni chongmari o kwplai khe achugwi manani hwnwi asa khaiwi ang kok kwcharmani aswkno jotono hambai tei khulumkha. Nini sinimung, nini bumung? Ani mung hwnkhe Bijoy Debbarma, ang agi IPFT. Ma para khai nini? Ani para hwnkhe Uttor Pulinpur, Lakshmi Narayan Kami. ADC village babo? ADC village hwnkhe Uttor Pulinpur. Joto hwnwi kok kotor hwnkhe, tini Tiprasarok lekha kwrwng, lekha rwngya phano hwndi, chini somaj, chini halok, joto je borok tongmani sikha je Tiprasarok mwthangjaknani hwnkhe Greater Tipraland, Tipraland chini Maharajani yapri sema bai chwng jotono bwkha thansa, kha baksa, thansa baksa khlai chwng tabuk uansuklai tongo. O uansuklaimani bisingtwi chwng nugo je omono kaisa lama Tiprasarok thangnani bagwi Greater Tipraland, Tipraland ni bisingtwi. Aboni bagwi bebak Tiprasarok o Sulo Mandai amchaini borokrok jottono kha kochomwi Tipra Mothano chubachu, support, je mansak samung tanglai tongo. Kha baksa jephuru chwng mano, kha buchilaio. Aboni bisingtwi ani uansukmani simiya, oro chwng jotto je tongnai bororok, Tipra Mothano chajaknai bororok, Tipra Mothano twidulnai bororok, jottono Tipra Mothani je vote bachanai tongnairokno vote rwnai hinwi borok swmai tangjak. Aboni bagwi chwng poito khlaio, ang candidate bo poito khlaio. O Sulo Mandai Chongmari amchaio Tipraland tai Greater Tipraland twiwi Maharaja Pradyut Kishore Manikyani yapri semung bai oro chwng kwplai wngnai hinwi chini poito tongo. Hambai sir.